Mae'r prif gylch yn parhau gyda'r cystadlu a'r beirniadu. Yn y canol, i ni'n edrych ar yr adran B, y Merlod Cymreig. A'r dosbarth, o dan lygad craff y beirniad. Lowri Reid yn gwmni fi yn edrych ar y cystadlu, a wy'n credu bod ni'n rhy bell o gael canlyniad fan hyn yn y dosbarth cynta i'r Caseg Wag ar Adfarch 4 oed a throsodd. Na, mae'r beirniad wedi edrych arno nhw gyd yn unigol. Mae nawr wedi danfon nhw allan i gerdded am y tro ola, dwi'n meddwl. So, ar y brig ar hyn o bryd, mae fyny moel garnedd mimosa. Mae hon wedi trefeili lawr o'r arbal, i ddweud y gwir. Ddech chi bod David Russell yn ei arwen i fyna. A'r gaseg hyn wedi bod yn gaseg llwyddiannus iawn, wedi bod yn pencampwr yn y Royal Highland Lenny a hefyd llynedd, so hen gaseg gyfarwydd iawn a fod ar y brig. Cefndir llwyddiannus, a'r profiad yn gymaint o ran o sioia. Ydy. Mae David ei hun yn dangos ar ran pobl arall, mae cyffilau hun efo fo, ond hefyd mae fe'n dangos ar ran pobl arall hefyd, so dwi'n meddwl bod wedi cael wythnos digon prysur ei hun. So braf gweld y gobeithio falle yn cael rhosglwm i fynd adref yn ôl lan i'r Alban. Yn arbennig ar ôl y daith. Yn hollol. Margaret Edwards, Brydfa Newydd, yn beirniadu. A rhieni Margaret wedi dechrau'r frydfa dros 60 mlynedd yn ôl ar fferm fach y tu fas i bentre Llanefydd. Dyma ni, mae'r gaseg yn dod nôl ar y brig ar hyn o bryd, so moel garnedd mimosa yn dod nôl mewn i'r safle cynta. Mae'n argoeli'n dda. Ydy, ond dwi heb gorffen eto, ond gobeithio o ran David bydd hi'n sefyll fyna. Gyda mewn yn ail, mae efo ni Fairywood Valentina. Ac yn drydydd, mae da ni Thistledown Cwtch yn eiddo i Sandy Anderson. Sandy Anderson, berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. A Thistledown Cwtch o'r march moel garnedd stadros ar gaseg Thistledown Cwm Rhondda. Ond tybedau fel hyn fydd hi'n aros. Ie, mae'r y tair cynta, dylwn ni gweud, wedi dod nôl mewn yn yr un order a oedden nhw i ddechrau, so mae'n edrych yn debygol na'r drefn. Y dosbarth cryf iawn yma i gychwyn i'r beirniad Mrs Edwards. Felly dyma ni, ac yn ni'n gallu gweld a cymharu pan ti'n edrych lawr y linell, os oes yna lun arbennig gyda'r beirniad Margaret Edwards. Oes, so sy'n ni yn tybio mae'r un sydd ar y brig yn gaseg byddwch chi'n gweld allan efo caif o Margaret adre ei hunan, achos y teip byddai hi'n hwylio am, achos gaseg cryf, mae'n lan iawn trwy i ffrynt, chod byddai'n gallu mynd mlaen i fod yn gaseg reido, neu gaseg magu dda. So dwi'n gallu gweld yn hollol pam bod hon ar y brig efo'r beirniad ar hyn o bryd. So maen nhw jyst yn gorffen tynnu y rhai olau i fewn yn y llinell gefen nawr. A mae hwnna yr un mor bwysig pan wyt ti'n mynd lawr y linell, os oes yna newidiadau fer ni, mae hwnna'n gallu ni tipyn o wahaniaeth. Ydy, a mae'n dangos chod yr amser a'r ymroddiad mae'r beirniad yn rhoi, chod os bod nhw'n newid rhywbeth chod bod nhw falle wedi sylwi ar rhywbeth, neu falle wedi ffefrio rhywbeth dros yr un arall, so mae'n dangos chod yr attention to detail, allan ni'n gweud, chod mae'r beirniad yn rhoi mewn i bob ceffyl sydd yn wych. Ni'n gweld Margaret Edwards yn y siaced wen, a'r ffrog drawiadol yn edrych yn smart, a'n craffu ar y merlod i sicrhau bod hi'n hapus iawn gyda'i phenderfyniad ola. Ydy, yna chi, na'r nod, so na'r dosbarth yna wedi gorffen. So chwarae teg, y cyntaf yna yn mynd i'r gaseg moel garnedd mimosa. Dim whare.
We have the first result of the day in the section B's. That's the Barren Mare Gelding, 4 years old or over. And the win in class 38 is awarded to number 493, Nell Llewellyn-Williams, Wag neu Mimosa. An aisle in second, number 480, Debbie Jones's Fairwood Valentina. And Trydydd, third place, to 468, Sandy Anderson's Thistledown Push. And Hyderedd, fourth, number 486. There's Evan Parsons' Quinton Elegance, the fifth Rosette. And the net is 471, Dorothy Bufton's Paddock Vanity Fair. And the sixth race, and Wag neu, 470, which is Lindsay Billsborough's Musbury Glamour Girl. And we will, as they make their way out of the ring, we'll be moving on to class 39. Wel, hi yw pob aros, Lowri Reid, a moel garnedd mimosa fan hyn y Caseg Wag fuddigol gyda'r adran B yn aros I ddangos I doniau. Wel, ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle I ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae'n swyddogol. Y Caseg Wag fuddigol yn yr adran B y Merlod Cymreig. Dosbarth 4 o'd a throsodd yw moel garnedd mimosa, a David Russell ar ben I ddigon yn dangos ar ran Nell Llewellyn-Williams. Well, David Russell, I did just ask if you spoke Welsh, but you've got a very strong Scottish accent there, showing on behalf of the Moel Garnedd stud. Yes, we produce all the Merlod ponies, so they come from Bala up to Lanark to be produced with us. So, yeah, and this is one of the ones that we've got for him at the moment. So it's a very long way to come down to the Royal Welsh. Why is it such a special show to come to? Oh, I mean, this mare, she's had a great year. She was champion at the Highlands, Supreme Native at Royal Lancashire. But this is the one we want. Everybody with a Welsh breed wants the Welsh ticket, so that's why we're here, and she's got us it. She has indeed. Another Moel Garnedd stud here watching? They are, yep, they're all standing, roaring and shouting, so they're delighted, so that's good. So, yeah, well, we're really thrilled. We think a lot of us, so really chuffed. Fabulous start to the day. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi, a phob lwc am weddill y dydd. Thank you. See you.